والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalaye jamator sáte añárare ecarar nomaz adai goríbolla toufik diye de yián beci boro niyamot. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar cúkuriya gorí. Hámica Allah tabaraka wa taalaye añárare nomaz jamator sáte fori faribólla, thaime thaime fori faribólla, Allah razi óde héndilla gorí fori faribólla, Allah tabaraka wa taalaye añárare toufik dibolla, añára Allattú toufik sai hámica. Allah tabaraka wa taalaye bonda ólore ador gorí toufik dile, bonda óle ine toufik lot fa. Allah tabaraka wa taalaye honókiyóre mehrum gorí félaiye de óile manúic íba beci dure tái zagói. Allah tabaraka wa taalar rahámot beci boro. Allar rahámotolla tíya fore Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, "تعرضوا لنفحات الله." Nafahat mani Allar rahámotor boyar ól. Aiyédde zagattú tuáñra de asé holla tulí soó, sína tulí soó, tíyai soó, kiyólla boyar tuáñra fofán, rahámotor boyar ín tuáñra yó fofán. Rahámotor boyar bái zadde cómor mazé tuñí zodi gúmot de óile, au naformani de óile, au honó hórafi de óile, au honó burai de óile, tuñí rahámotottú mehrum ói zaiba goi. Allah tabaraka wa taalaye añárare Allar rahámotottú meyus no gorók, Allar rahámotottú mehrum no gorók. Allaye Kuran Córifor mazé formadde, إن رحمة الله قريب من المحسنين. Muhsininor kinare, muhsinor beci kinare Allah tabaraka wa taalar rahámot. Toban ayat íba añára óite fare loide eddilla rasta loiyóre, hondilla rasta? Añárattú honó thiañ foicá, honókiyottú musaada lagedde óile, sodka lagedde óile, ehsáni lagedde óile, ayat íba foriyaré hoi. Ayate hoódde hondilla, إن رحمة الله قريب من المحسنين. Ó báiyain ól, ehsáni goró, Allar rahámot ehsáni goré de manúic íbar beci kinare. Toban ayat íbar murad mani bana thiañ foicá diyaré ehsáni goré de híba no. Bal nizor nofsor uore nize ehsáni goró, ya íba beci boro ehsáni. Honnúa? Nizor nofsor uore nize ehsáni gorón hondilla gorí, bec bec ebadot goríyaré, bála hamor mazé córik óiyaré, ettefak óiyaré farar mazé, taawun óiyaré farar mazé, buraittú dure tákiyaré, bálar kinare tákiyaré, iín ehsáni ólor bútore. Bal Allah tabaraka wa taalaye hodún manúic ól nizor nofsor uore keéngorí bokílai goré buli hoiyaré, Allah tabaraka wa taalaye hítarar cánor mazé hoódde hondilla, الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. Hóde nize yó bokíl, manúicoré yó bokílai goríbolla buli aré hoó. Thiañ foicár bokílai no bana. Nomazoró bokílai, dinoró bokílai, ebadotoró bokílai. Ó báiyain ól, añárar bútore hoddúr bokílai asé sai. Aijja ecáror nomaz masalan, hodún báiyaine jamator sáte foribálla buli aré sóore aiccé, alhamdulillah. Forozor age dui rakát sunnot lot fai. Ar zone hoódde, ó bázi, foroz uwá lot faile óiye, sunnot íba hámaha zoruri no. Ar zone hoódde, nuwaz zan foitte giyói ai, añáttu waz fúna no forer, añáttu lamba sunnot fúna no forer. Yáni manúic íba nuwaz foijjé de yián bála, jazahullahu khairan. Lekin íbaye kessú bokílai goijjé náki no goré? Bokíl hoóde haré? Dóro, uggúa gorib manúic íbaye tuáñre thiañ foicá musaada gorí no farer. Tuñí íbare bokíl dhaki faribá né? Náki areggúa tuáñr gór tin sair tala bilding asé, híbaye tuáñre kessú musaada goillé íbattú homi no zar. Cúddor báiyoré edde musaada no gorér, cúddor zamairé edde musaada no gorér, ítare maincé bokíl no hoibó? Asé de manúic íbaye ne nelaile íbare hoóde bokíl. Tóile fursot asé de manúic íbaye hamai no loile íbare keén hoibó? Tóile nomazor azanor fúañti zodi no aiyí de óile añára, sóiyi gorí nomaz no forí de óile, wokto wokto zodi añára nomaz adai no gorí de óile, añárar bútore kessú bohílai asé. Allah tabaraka wa taala añárare maf gorí do. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Allah tabaraka wa taala honókiye zodi Allaré fiddiyaré zargói de óile, mosídor mazé, masalan, farar mazé, mosídor kinare azano fúinni, kamoto fúinni, toó fattaror uore bóri añí nomaz no forí fari. Ibá to Allaré no lager en hoódde eri. Tóile Allah to tuáñre lager de héndilla buijjó né ki? Allaye hoódde, "ومن يتول", ze niki Allaré fidde félaiye. Allah honó ibar muhtaj no. Allah to honó tuáñre lagibó de héndilla no. Tuñí no aile Allar ham yián no óibo de héndilla yó no. Tuáñr zoriya ham, ham yián óibo de, tuñí no táile ham yián no óibo de héndilla yó no. Bal Allah ek zagat formadde añárare hoódde, هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. Manúic ól Allaye banaiyé de duniya yíanot khalaif. Khalaif mani ek jamaat giyói, ek zobana giyói, arek zobana zaibói, arek zobana zaibói, héndilla. Añára zodi ehón beggúlona saáidde óile, kessúr baf alhamdulillah ziyat asé. Ar kessú yáttu añára bec asé de óile dadaiyó ziyat asé. Yar uore dadar baf ziyat asé né? Hodún murobbi óle hoódde añár baf ódde ziyata nái, añár dadar baf hoçé lot faiyum. Tóile hítara zobana uggúa fúrai giyé. Tóile ehón tuáñrar zobana, tuáñrar zobana zai baade añárar zobana, añárar zobana zai baade fuain suaindor zobana. Tóile honókiyólla bóli duniyar ham yían thíyai no táke. Allaye hoódde, "ومن يتول", ze Allaré fidde félaiye, yían buzís de, فإن الله هو الغني. Allah tabaraka wa taala gani, gani mani Allah honókiyór hájotor mazé no. Allah tabaraka wa taala boro, Allah honókiyór muntu norom no. Allah izzotor malik, honókiyór muntu zolil no Allah, نعوذ بالله من ذلك. Lekin aiyé de bonda íbare Allaye tui nuwa diye fatiye no hoó, cúkuriya gorí. Etolla ayat diniyan zoma gorí hoódde, ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. Añárar doros óiye de tofsiror, aziya hoddúr mazé aiyóre foóñsi giyé suraye An'amor hodún muhím hotá, muhím ayat. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ayat ibá ajib ayat. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame ekmatro ekkán zagat Modina Córifor mazé, ziyánor mazé niki ehón mosjid banaiyére, mosjide ijaba buli hoó, Rosul sallallahu alaihi wasallame sóidat fori hoódde, "Ó Allah, añár ummotolla añí tuáñttu sai, ki sai? Ó Allah, agor ummotoré zeén niki azab nazil gorí félai, asmanottú hálak gorí félaiyó, ó Allah, añár ummotoré tuñí endilla hálak no goijjó. Allah tabaraka wa taala yián kobul gorí lo. Ó Allah, baáttú uggúa ducmon aiyóre añár koum beggúnoré ficí féla de, endilla yó no goijjó ya Allah. Allah yiáno kobul gorí lo. Ar ummot hoódde, ya Allah, añár ummotor bútore hásarot, adawot, yián tulí félo, hítara hítara maramari, dóradóri, haçahaçi, iín no goríbolla, ya Allah, tuñí añár ummotor héndilla manúic bano. Ítara ítara haçahaçi no de fán, tará tará maramari no de fán, tará tará dóradóri no de fán, tará tará hásarot goragori no de fán. Ya Allah, tuñí añár ummotor héndilla bano. Allaye hoódde, ya Rasulallah, añí dua yián kobul gorí no fariyum. Dua yián kobul goríle soboror monzilot duniya yiánot háñi zaiboi. Sobor goré de manúic íbar ki mortaba? No táibo, kodor no táibo, beggúnor dhilla, háiwanor dhilla. Tóile sobor walar kodor no táibo. Soboror monzilot, sobor goré de manúic íbar fúañti Allah. إن الله مع الصابرين. Allah tabaraka wa taala sobor goré de bonda ólor fúañti. Tóile mortaba yián háñi zaiboi. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Bela hisab, Allah tabaraka wa taalaye sobor goríbo de lillah, Allah, Allar waste sobor goríbo de manúic íbar ajor beci boro, mukabil beci boro, diya beci boro, Allar diya, ófurani diya. Tóile soboror mortaba beci boro. Héndilla ekzonoré ekzone maf gorí don, beci boro mortaba. Iín háñi zaiboi. Hétolla no háñze fán, Allaye cis yián hefazot goijjé. Allaye hoódde añáráre, خذ العفو وأمر. Allah tabaraka wa taalaye hoódde, ya Rasulallah, maf gorír de cis yián ektiyar gorí lo, Allaye yián fosón goré. والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Maincóre maf gorí de ítarare Allah tabaraka wa taalaye ador goré. Arek zagat hoódde Allaye, وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Salamot yián tin mortaba. Dóro uggúa manúic tuáñre aiyóre maijjé, tuñí ítarloi no faror. Yá tuáñttún aró bole barer, tuñí ítarloi no faror. Yá fulic, tuñí no faror. Yá tuáñr kofil. Mone hoilé tuáñttún aró belleça ók. Tuáñr loi hoziya dile la bole faribó, wala rote faribó, wala hole faribó, lekin íte tuáñr kofil. Fageçai suar uggúa dileyó cúkuran no hoibá. Tóile tuñí hítarloi no faror. No faror de manúic íbar yián cóizon, yián óiye de soboror adana mortaba, salamotor adana mortaba. Tóile cói giyé de kiyólla no faror de hétolla. Taibi hó manúic ar uggúa loi. Honnúa? Dóro uggúa manúic aññí fari, añár dór fua. Íte aiyóre hánna añáre dhekká maijjé gái. Aññí sailé ítare dúa di farir, uggúa suaror zagat dúa di farir. Híte añáre gúca uggúa maijjé, aññí taré dúa mari farir. Híte ekzone añáre maijjé, aññí 10 zon lagai di farir, ítare baijjai cattá gorí félai farir. Toóu cói giyé aññí. Tóile foóila loi íba loi forók náki forók no? Foóilar íba toó aññí no farir. Óliyo cówa, no óliyo cówa. Kessú hoiyé né, hoilé aró mari baadi, kessú hoiyé né, sai táke uldha aró dua gorá fori tálla. Ó sai, honó bonnai goríbi no, no, tuáñr ken bonnai gorá? Tuñí marra ammi, ammil kabir. Ken hoiyum? Ennóle aññí dukkót fori zargói. Hámaha ammil kabir, hámaha tuñí gob, hámaha tuñí bála, hámaha tuñí buzurg, nisi fusi loi, aró suar uggúa hái baade, aró nisi fusi loi. Ekkán mesale hoóde, Arobi mesale hoóde, hoóde suar uggúa tuáñttú ahol no óde óile, tuñí suar ar uggúa hónor layek. Suar uggúa hái ahol no. إذن فأنت تستحق الثانية, suar uggúa hónor layek. Suar uggúa hái óile hucíyar ói zogói. Halas, hálot hondilla óiye de. Toi dusárar íba hondilla, aññí ítalla iyóre farir, wa ma'a haza cóu óigiyoi. Toi tin lombor cóu hondilla, foóila dunú zonottú onora bála. Hondilla, uggúa maincé añáre maijjé masalan, uggúa maincé tuáñre maijjé, tuáñre gail diyé, tuáñr kessú nuksani goijjé, tuñí sailé manúic íbaré mari farór. Hítare lá marilá, wala tuáñr bodola loilá, wala hítar bonnai gorilá, bolke át tuli hoódde, "Ó Allah, fólanare tuñí maf gorí do, ya Allah." Yá, kolob sáf óile hondilla mortoba deikkó né. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamoré Taifor mazé zeddé niki Taifi ola bóle dola baijjé, Allaye firista de beçaiyóre ektiyar diyé de, "Ya Rosulallah, tuñí zodi ejazot dódde óile, tuñí zodi sódde óile, aññí dunú far lagai di manúic beggún ficí félai." Tayyib, tuáñre héndilla mocuwara dile tuñí keén goríba? Rosul sallallahu alaihi wasallame hékmot buzé de manúic. Allaye zodi saitó, nobittú mocuwara lon no foittó, ficí félai fúrai félai faittó. Toi nobittú mocuwara lonor hékmot ki? Firistare dahá de, ó firista ól, Muhammod hoóde íba hondilla tuáñra ekkán asó, Muhammodor ahlak hondilla. Aijja Muhammodor ummotor ahlak hoçé giyói? Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Allahumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun." Ó Allah, añár koumoré tuñí hédayot goró. Hítara añáre no sine de hétolla maijjé de, no buzé de hétolla maijjé de. Hítara sinito, buzito, añáre no marito. Deikkó né báiyain ól? Tayyib, ehón aiyé. Allaye hoódde, قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. Ek tafsiror mazé uoror azab, asmanottú dola maron. Ya Allah, hodún koumor uore héndilla fattór ól asmanottú Allah tabaraka wa taala maijjé. Masalan, Allaye Kuranor mazé hoódde Hozorot Lut alaihis salamor kissat. Farare Allaye keéngori félaiye, naddhiya di félaiye. Añárar manúic óite fare, iyót manúic ó, aksar manúic, Imam Abu Hanifa rahimahullah, tair mozhabor mane añárar koume, illa morot fuainde, morot fuainde óile burai goré de yíanot no mane. Toi tuáñra hondilla Hanafi? Imam Abu Hanifa rahimahullah, tair mozhabor mazé morot fuaye morot fuaile hórafi goijjé de óile, onora ennole kitab kúliyaré saiyó. Far uore tuli át then bani, lati mari gorgora de hítare. Gorgora foribó se fattór maro, more faniti. Morot fuaye morot fuaile hórafi goille, Imam Abu Hanifa rahimahullah, tair mozhabot, far uore tuli át then bani gorgora de hítare. Kiyólla? Allah yián hoiyé de hétolla, وما هي من الظالمين ببعيد. E azab ibá zalemottú dure no goijjó. Zedún morot fuainde morot fuainde loi hórafi goré, hítara beggún zalem ól. Zendilla azab Allaye Lut alaihis salamor koumoré diyé, héndilla gorí tuáñra hé cókolor mazé azab do. Allaye to nisor far yián uore tuli félai uldhai diyé, aññí to no farir. Tóile tará farot tulla uore tuli gorgora do. Wallah, ende óile Hanafi illa yiánot, la, la, yiánot Hanafi bonile beci beça háiyum. Hétolla hoóde yián to cér ar mikká só. Ó báiyain ól, morot fuainde morot fuainde loi hórafi goron, burai goron, yián beci boro cis. Allah tabaraka wa taala fosón no goré de héndilla cis. Allah razi no de héndilla cis. Allaye diyai no fare de héndilla cis. Bolke Allaye Kuranor mazé ze sífot zikir goijjé itarar uore, hono koumor uore edún sífot zikir no goré, hatta Abu Jahillar uore de edún zikir no goré. Allaye hoódde ek zagat, قوم تجهلون, tuáñra jahil ól. Ar ek zagat hoódde فاسقون, fasek ól. Ar ek zagat hoódde كافرون, itara kafer ól. Ar ek zagat hoódde itara la Allaré ador goré, wala nobiré diyai fare. Zedún sífot zikir gorílo itarar uore. Deikkó né báiyain ól. Fasek, jahil, kafer. Iín oinno koumor uore Allah tabaraka wa taala zikir no goré. Tóile asmanottú fattór foron, ibá uoror azab. Toi e duniyar mazé aisá diyala, hodún decót uottú bumbara gorér né. Kaannama ayat ibá e zamanat nazil óiye fán, tuñí héyal goró. Hodún decót asman uottú, háwar za asé bumbara, uottú forer din, Ki fore fán? Uottú azab fore fán. Toi ibár baade قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم, uoror azab, أو من تحت أرجلكم, thénor tolor azab. Ek zagar mazé Buhári Córifor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ya Allah, añár ummotoré uorottú ziín niki azab diyó, iínottú tuñí basailó." Allaye hoódde, "Basailí." Ya Allah, zobin fáçiyaré manúic góle goidé, héndilla azabottú tuñí añár ummotoré basailó. Allaye hoódde, "Basailí." Hondilla rahámot wala nobi añárar ibá. Hodún dua gorí zar añáralla bóliyaré. Tóile ehón hodún decót faníye dhalai loi félar, aus zilzal óiye, tufan óiye, meçi háife, ekkána gorí meçi sijjerar, hoto manúic goli zargói. Ehón fil waktil háli dehá zar edinna Jafanot ór, odinna uçé ór, óine ó báiyain ól. Tóile ehón diyan fagiyé no. أو يلبسكم شيعا, شيعا mani tuáñra loi tuáñra hórtal óibo, fara fara, zaga zaga, dece dece. Are hone marer, kiyólla marer, hoi no fari. Marer de diyo kiyólla marer, hoi no farer. Mar hát de diyo kiyólla hár, hoi no farer. Haçer de diyo kiyólla haçer, hoi no farer. Haça hát de diyo kiyólla haça hár, hoi no farer. Marer de diyo hoi no farer, morer de diyo hoi no farer. Ó bái, eren faribo diba honna? Dekkó né hondilla azab, hondilla hálot guzari zar. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. Ar baz ulama ókkole hoóde ayat ibá hár zagat. Yáni hodún manúic dóro, hítara hodún zagat ham gorér. Halas íba dóro ekkán zagar mudir, dhoóñr íba. Tóile híbar uore asé de íne íbar háñde zolil gorér. Híbare besarar nadi honó hotá hoitó noderó, honó ham goittó noderó, háñde uoror gíne zolil gorér, nisor gíne íbar hotá nomaner. Tóile uottú yó azabot, uitará zolil gorér de yíanot. Nise yó hotá manai no farer de, eçe yó azabot, itará manai no farer. Ar baz zagat zikir goré de, hoóde la girós wala gór. Ar baz zagat zikir goré de, hodún maiyafuain la zamai cúk faiyé, wala fuaindor cúk faiyé. Zamai mani a uoror, kiyólla zamai uoror de hétolla. Biyar amor zamair átot, sárar amor zamair átot. Tóile hodún maiyafuainde la zamai cúk faiyé. Tóile zamai cúk fórai félaiyé, zeén óibo uggúa zindigi gorí zai, fuain súainde sai zaibo, eén hoiyaré fuain sai, zindigi maiyafuaye guzori félaiyé. Tóile fuain zeéñtte niki dhoóñr óiye, fuainde la maaré sár, wala maaye kurbani dil de yían sár, wala maar yat uçér, wala maa hoóde íba ki monot uçér, wala maa hoóde íba insán buli dá no báfer. Tóile ó bái, enol, hétolla hodún manúic ól uore yó azabot, nise yó azabot. Ar baz ulama ókkole hoóde ayat íba am. Duniyait azabot, koborot azabot, ahérotot azabot, uottú yó azab, nisottú yó azab, matár mazé yó gorom, thénor mazé yó gorom, bafottú yó, fuaindóttu yó, zamaittú yó, fuaindóttu yó. Tóile ín beggúlun cámil. Naam, fi'lan, beggúlun cámil. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا. Tuáñra dói, tuáñra baziba. Ya Allah, báiye báiye bazon yián bicí boro hotá. ويذيق بعضكم بأس بعض. Tuáñrar bútoror manúic tuáñrar loi bazibo. Cúddor báliyoré bái loi bazer, baf loi fua loi bazer, jiran loi jiran loi bazer, kún loi kún loi bazer, koum loi koum loi bazer. Ya Allah, hon zobanat aái foóñsilam bái. انظر كيف نصرف الآيات. Ya Rasulallah, tuñí soó na, tuáñr ummotoré hoó, Allaye azab hoto dhoilla gorí raikké. Kessú azab uore azab, asmani azab. Kessú azab zobini azab. Kessú azab ocánti azab. Kessú azab búka azab. Kessú azab fercáni azab. Toi buzíbo de íba honnúa? Zaré niki Allaye buzíbar maadda diyé. Hodún manúic azabor mazé goijjár. Híte azaboré azab buli nobuzér, aró táijje de hondilla añí bicí cántit así. Azaboré cántit asé de, héndilla manúic asé duniyait. Ekzone hoódde añáre uggúa manúic dahái do sai. Uggúa manúic dahái do, azaboré azab buli nobuzér, aró cánti buzér. Keén hoggúa manúic dahái diyum né? Añárar héçe maincé dhebale dhebale ki leké? الحب عذاب. One aró hoóde, اللي عنده يتهنى واللي ما عنده يتمنى. فين يتهنى وفين يتمنى؟ Behasúra ador goríyaré azabot fori giyé náki azabot fori no zagói? Aró hoóde, ó Allah, to fori zedde giyói, insánor dil forile hoçé fore? Tuñí zendilla héndillat foribá de. Tuñí zodi cúna óita, cúnat forita. Hétolla hoóde ekzone hoóde, ó bái, maiyafuain hoóde iín thenor zuta. Zutaré zuta banai raká foré, noóile maiyafuain de dhiyai zaibói. Tóile hodún manúic guccá ói giyé erár, tarár bútore uggúa buzé de manúic tákile hoóde, ó bái, eén guccá noó. Insánor sífot nizor yían nize di fare de. Keén? Hoóde ze niki then, hítalla bóli maiyafua zuta. Lekin ze niki matá, hítalla bóli maiyafua tas. Thenor mazé tas di no fare. Híte then de hétalla, hítalla bóli bou zuta de. Lekin híte zodi matá óito koumor uore, tóile tar matá uore ki diya foitto? Tas diya foitto. Tóile hétalla insánor cuur. Cuñça há de manúic ibáre fusár loile, ó bái, cuñça keén? Hoóde, Allah, bicí musibot, bicí boro azab. Tóile erika di no faror, keén goittám, bazi giyói. Azaboré ar azab buli buzí súri no fare. Gáñra dháno de ítara, gáñra dhánor. Gáñra keén? Wallahi, fusár loi zaiyó, íte atikká hók hotá hoibó. Hoibó de, ó bái, bicí dhoóñr musibot. Lekin súri no fare. Córab hái de fusár loi zaiyó. Fottí din faáror, tuáñra de faáror kinare dekíba, mui ek zagar mazé dekkóm de, rosí marer, manúic añçi zargói, guccá ói giyói. Ki? Íte thaner de engori rosí loi ki sanoré liyanor de bóli, ítaralla bóli aái no fare de. Bazuwa engori kúli berá diyé, feñçailor. Ki? Hoóde cúna foredde, eçé kessú nái foredde. Górgora fori hondilla ói zargói, híte bicí cántit. Hoçiyar cánti, hoóde, ó bái, mui bicí cántir mazé asóm. Allaye hoódde, انظر كيف نصرف الآيات. Hoto kisíma goijjé Allaye azab ól. Lekin azaboré buzíbo de íba honnúa? Zaré Allaye húñc diyé. Azaboré sinón no, azaboré buzón. Siná loi buzá loi ki forók? Siná óiye de, siniyaré táigiyó de, maikká óigiyó siní loiyaré. La, buzá óiye de, neeli zaigói faijjé de íba. Hoto manúic, hoto biyaramor mazé tákkil, héntu neeli aái faijjé né? Faijjé. Hoto manúic aijjó goijja goijja roiyé né? Naam, aijjó goijja goijja roiyé. Wallah, namaz hoóde yián bicí boro cíz. Ze niki fañs októ nomazot Allaré háziri di, Allaye bonda íbaré hefazot goijjé. Ze niki nomazor októr mazé Allaré naraz gorí cóitanoré razi goijjé, Allaré naraz gorí cóitanoré kúci goijjé, hítare Allaye kúci goríbo né? Onorá faisala goró na yián. Añárar eçe edde mesalot hoóde, tui dile mui diya, tui añáre duaiyó diyó. Añárar mesalot, tui Allaré no dódde óile, wa maa haza, Allaye tuáñre ador gorí zar. Lekin ador íba honnúa? Zibá niki bonda ólore goré de ador. Lekin nomaz foijjá, bálair mazé aidá, ibadotor mazé aidá, tuáñre ador honnúa goijjó? Zibá niki Allar woliya ólore ador goré, híba faitá tui. Ezzone hoódde añáre, ó bái, bondar ador edde woliyar ador añáre ki forók gorí do tuñí age? Baade añí mainnó. Taib, añí ekkán duniyabi mesal di. Mesal yián, Allar loi ere kiyas goittó no, bos duniyabi bos. E decór baccáye Añárar Bormawalaré ador gorér náki ador nogorér? Wallah, nogorér hoilé bicí guná óibo. Kiyólla filhál, añáráre bicí ador gorér. One, honó tará decóitta foindór dile ador gorér né háli? Gorér né bái enol? La yumkin. Yá yó nuáz foribó de banda híbare Allaye ze ador gua goríbo, híba loiyaré battí gua banda asé de híbar ador loiyaré hé forok yián óibo. Dekkó né bái enol hálot hondilla. انظر كيف نصرف الآيات. Ya Rasulallah, tuñí soóna, aññí keéngoríyaré ayat ól buzáir, hoto dhoilla goríyaré azabor torika ól anir. Kiyólla? لعلهم يفقهون. Buzíbolla bóli bana. Ó bonda ól, kessú buzíbar cectha goró na. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. Allaye hoódde, وكذب به قومك وهو الحق. Ya Rasulallah, tuáñr koume, tuáñr ummote, tuáñr koum Kuraic, tuáñr ummot zedún asé, tuáñr ummot ólor bútore hodúne Kuranoré obiccáci goijjé, Kuranoré inkar goijjé. Ekzone hoódde, aññí alhamdulillah, Kuranoré aññí obiccáci nogorí. Kuranoré obiccáci gorán, uggúa asé ki ebbe no manon, íba de asé kafer. Ar uggúa asé de Kuranor Allar torfóttu diya manon, Kurane hoiyé de hotá ól de asé no manon. Masalan, Allaye hoódde, ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Misá hotá hoóde ítarar uore Allar laanot. Iín hone hoódde? Kurane hoódde. Te manone dui, náki ottí eddin 10 kilo, 10 kilo misá hotá hoó. Arek zagat hoódde Allaye, فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Egana gucthí rictadari haçi felon, hoódde ítarar uore Allah tabaraka wa taalar laanot foijjé. Kiyólla? Egana gucthí rictadari haçi felaiyé de hétolla. Te tuñí yá mano né? وكذب به قومك وهو الحق. Kuran hók né? Naam, hók. Tuáñr koume obiccaci goijjé né, inkar goijjé né? مع الأسف الشديد. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. Ya Rasulallah, ítarare juab do de, añí tuáñrar wokil no, añí tuáñrar zimmadar no. Wokil zimmadar yián kiyólla aiccé? Ham héçe bútore uggúa sual asé, hotágan no boner. Sai age hotágan loiba na. Kuran Córiforé tuáñr hodún koume no mane, hítarare hoó de añí tuáñrar wokil no. Hotágan tuñí buijjó né yala? Ezzone hoódde buzí to sair añí. Yaki eçe ekkán sis bútore táki. Fangká wa lagaibar somot uggúa hálka dai zai goi. Kuñça ai edún fak lagaiyé, edún holla lagaiyé, matá lagaiyé, madala lagaiyé. Ó hálka uggúa táki dóile no solibo. Te ibar hálka ki? Tarár bútore hámaha ezzone en hoiyé, honnán, zodi Kuran hók de óile, Allaye hók de óile, te Allaye saito bóle añáre manaba faitto de no ni? Añára ekká rasta rasta cíçi felaiyé. Hóde Allaye saito bóle añí cuça no háiye héndilla manúic boni faittám. Cuça hoinna ká boinni, Allaye saiyé de hétolla. Óine Allar uore héndilla tuli dile hálot keén óibo yala? Arek zagat ar Allaye buzá de, لو شاء الله, Allah tabaraka wa taala ye saito bóliyare, ما عبدنا من دونه من شيء. Allaye saito bóliyaré, añára Allah baade honókiyóre sóoida yó nogorítam, ebadot nogorítam. Allaye saito bóliyaré. Toi tuñí kiyá nosór? Tuñí kiyá mehénot nogorór? Tóile Allaye hoódde, ya Rasulallah, ítarare juab dode. قل لست عليكم بوكيل. Añí tuáñrar wokil no, wokil no mani bala zuri tuáñrare nuwas foró, bala zuri jonnot golo, héndilla kuwot añáttu nái. Añí tuáñrare dahái di fariyum ektiyar, tuáñrar ektiyar tuáñrar átor mazé. Tuáñrar nofsor wokil tuáñra, tuáñrar zimma tuáñrar uore átot. Tuáñrar gín tuáñrar nofsore aníba de. لكل نبإ مستقر وسوف تعلمون. لكل نبأ mani لكل خبر. Fottí hóboror thaim asé. Age yó nuaibó, fisé yó nuaibó, fisé yó nuaibó. Allaye hoódde ek zagat, لكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Moot óite, oinno cíz óite zin Allar amor asé, moot la age aibó 1 gónda, wala fisé aibó 1 gónda. Thaimor wokto ye barabor tamaman. Zalla zetúnor mazé nosibor mazé faida asé, hétunot ite faida yián hámaha faibó. Zalla zetúnot mosibot asé, hétunor mazé itar uore mosibot yián hámaha aibó. لكل نبإ مستقر وسوف تعلمون. Tuáñra zanibá yó, buzibá yó. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Honó zagat zodi tuñí boiccó de óile, honó zagat tuñí boiccó, hétab nobillá yó, añára beggúnolla yó. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. Sóddo ze zagat boiccó, manúic ól bóle gofcóp mare, hotá ól hoó. Sáadde manúicor hotá keén óigiyé, behañ óigiyé, córiyotor mukálif óigiyé. Allah naraz óiye endilla hotá ól óigiyé. Behañ sura seder beder beggún endilla hotá óigiyé. Toba añára age hoitám de behañ sura. Ehón behañ sura no, behañ no sura. Tuñí behañ gorí zaiba, tuáñre hone suraibó? Behañ sura iín hoiyé hone? Behañ no sura, tuáñr behañ tuñí suraiyó. Tuñí behañ goríba ar zone suraibó, iín to mosibot. Tóile endilla zodi are Allah naraz óde hotá ól hoói zadde óile, behudai hotá ól hoói zadde óile, Allar gozob nazil óde endilla hotá ól hoói zadde óile, Allar lahok no de, layek no de endilla hotá hoói giyé de óile, hé mojlisor modde tuñí asó de óile, وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا. Zeén mone hoó en hoór tuñí asó. فأعرض عنهم. Ítarar hotáre lari de félo. Lari di no faródde óile, tuñí zute gorí uçíyaré, kessú gorí no faródde óile, uçíyaré tuñí bair ói zagói. حتى يخوضوا في حديث غيره. Hítarar fúañti abadan ar no boiccó. Illa zodi ítara oinno hotá hoódde óile. Fottí din zodi e hotá aibá de óile, Allar naformanir hotá iín de óile, tarár fúañti no boiccó tuñí. Saáide añára fuain suain rasta fuçá boiyé de iíne kiyór hotá hoó? Ki Allah razir hotá hoó, náki Allar narazir hotá hoó? Ki húdayi hotá hoó, náki behudayi hotá hoó? Keén hoó báiyain? حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وإما ينسينك الشيطان. Atikka zodi ót no faiyóre eddin boccó, sódde ítara manúic ar dhilla, fathi uba, fathi uba mani, saiyó, hotá yián aijja wazottú loi, zaré no fathibá fathi uba yián hoibá no. Fathi uba mani, zetará niki maincór gibotot, maincór nomimot, maincór zere foindor hotár mazé, zikka zikka borki mari, te ezzone hoódde bade borki mari mas tulon háram niki no? Borki mari doriyar mazé mas tulon háram no, lekin borki maincór góre góre mare dóile háram no ni? Tóile héndilla hotá, hodin zalem ól, hítarar fúañti tuñí córik no óiyo. فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Foila no buzíyore boccíla, ehón tuñí buijjó, hítarar fúañti abadan no boiba. Añárar hálot hondilla? Taiyib, hámaha bou forer hodún manúic boccé. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. Hámaha bou forer. Hodún hamolla bóli, masalan, cúddor bái, kengóri báiyore haçi félaiyum. Au baf, au sasa, au mo, au báifut. Hoddé hámaha bou forer dóile, ítarare nosiyot goró. Hítarare Allar dhoror hodún hotá hoó. Hítara maincór mojlisor mazé beha hotá hoilé, beha yián uzu gorí do. Uzu gorí di no faró dóile, Allar yad gorá di no faró dóile, mojlis íbar mazé abadan no boiba. Boyon córiyotor kélaf. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Ya Rasulallah, ó manúic únolla uçá boça no goijjó, ó manúic únottú duré ói zogói. Hon manúic ín? Hoddé zetará niki dinoré mozak banai félaiyé, kéluna banai félaiyé dinoré. Zetúnot zendilla mone hoiyé, hétúnot endilla. Dinoré kéluna banai félaiyé, leba banai félaiyé, laçungor dóilla, dhangular dóilla banai félaiyé. Zeén mone hoó en, yián añáttu ikká háitte né aijja, híkka dolil, yián sóiyi. Ukká háitte né, híkka dolil, híyan sóiyi. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Nomás foijjé aliyó cóitani goittó aiyé dé. Óinne nomás foittó no. Nuwas foitto aileyó maincór aib feçai tuaiyé de, innama nuwas foribálla buli no. Nuwas foitto aileyó maincór loi hoziya goitto aiyé de, innama nuwas foribálla no. Nuwas foitto aileyó hodún hosúri loiyaré aiyé de hoilé, Allahu a'lam. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا. Baade keén óiye? وغرتهم الحياة الدنيا. Duniyaye ítarare fool gorí felaiyé. Dóro ek zomanat manúic íba bála dekkíl, ehón duniyai sugót goillé, duniyai hondilla cúndor de sugé dekér, Allah, duniyai fakkár sugór montú. Duniyai zikká ite ikká. Suk no dálore, ikká óile ikká, ikká óile ikká, ikká óile ikká. Duniyai zikká ikká. Ó bái, tuñí ek zomanar mazé hondilla buzurg dekkíla, bála dekkíla, alem dekkíla, abed dekkíla. Tamaman bodoli giyé. Duniya hoilé fool. Ha, ha, ha. Endilla hono manúic tuñí faiyó de óile, tóile héndilla manúic asé. Héndilla manúic faiyó de óile nobire hoódde ki goró? وذكر به، وذكر به، يا رسول الله. Héndilla maincóre tuñí nosiyot goró, waaz goró. Ki loiyaré? Hoódde Kuran loiyaré. Ya Allah. Kuranor mazé héndilla ekkán kissá ek zagat hoórar lai. Keén hoór? واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Uggwá manúic Boni Israilor bútore abid dekkíl, bála dekkíl. Híbaye Islamor uldha dua magibálla buli aiccí, Allar nobir uldha dua magibálla buli aiccí, Boni Israilor uldha dua magibálla buli aiccí, Allaye zil yián dhulai di félaiyé. Héndilla uggwá manúic Modina Córifor, íbar nam Abu Amir ar-Rahib, rahib abed. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé aijjó nobuwot no fa. Hé woktot Modinar mazé Abu Amir hoó de íba Hanzalar bafa. Abu Amire maincóre Allar ikká dawot der. Eçé nobuwot, ahéri zomanar nobuwotor wokto aiccé hoói tará age age Allar ikká dawot der. Nobuwot faibálla. Ar uggwá manúic Bahrainot, Bahrain mani Dammam, e montaka yiánot ba Ahsa. Héçe uggwá manúic Uwais ibnu Samt. Híbaye Allar ikká dawot der. E woktot Allaye la ubare dilo, wala ibare dilo. Mokkat Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nobi banaiyé ar Abu Amire hoódde, Muhammade goijjé de ki, kiyólla nobi óito? Añára edún dawot diyaré, añí nobuwot no fai, Muhammade nobuwot faiyé de óile, wallahi añí din yiánot no goliyum. Tóile íba age keén dekkíl, yá keén óigiyoi? Allar ikká dawot dil de, náki nizor kessú bák táibolla dawot dil de? Nauzu billahi min gadabillah. Tóile e Abu Amire Uhudor lorair mazé gat kuriyaré, uore fata di, gasór fata di, fatol fatol meçi diyé, nobiye gat di híba hoói no fare, kodom mubarok foijjé motor gator mazé fori giyói. Toi nobiye nam bodoli diyé de Abu Amir ar-Rahibottú Abu Amir al-Fasik. Fuaye honó guccá óille añár bafore ká fasik diyo, ya Rasulallah, la. Bolke fua Hanzalare firistaye gusul goráiye. Baf hoçé, fua hoçé só. Ki loiyaré? E din Islam yián loiyaré. Hétolla hoódde, وذكر به، أي وذكر بالقرآن. Kuran loiyaré waz goró. Kuran loi waz goró mani ze kissá ókkol zikir gorílam, esé lagdé kissá iín maincóre fúnai do. Hodún manúic ókkol uzu solite solite atikká duniyaye manúic íbar suk bodolai féla. Lori zagói. Insán hoó de íba insán. Híbare hámaha yad dalai diya foré. En no hoiyó de ki íba moloi sáb. Malec, moloi sáb tákile guccá no óiyo. Bogga misal an hoóidde. Añárar oinno maincór fisali cóitan uggúa dóile moloir fisali doccúa. Kiyólla cóitan beci gúrer yót. Íba ezzonore félai faille, hoókzon zaibou de hétolla. Tóile hétolla óibo. En no hoiyé de íba háfez sáb, en no hoiyé de íba alem sáb. Cóitan hoó de íba boni Adom beggúnor fisali asé. Tóile hodún manúic uzu, ahérotor Beha ói. Beha óiye de óile, وذكر به، أي وذكر بالقرآن، Kuran loi waz goró. أن تبسل نفس بما كسبت. تبسل نفس بما كسبت mani nizor hosurir zoriya nofsottu hálak óiyore jahannam zagói foré. Manúic ibáre hoó de, ó bái, tuñí endilla, endilla beha ói giyé goi de óile hálak ói zaiba goi, hálak óile jahannam za foribó. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. La, Allattú basai loi faribó de héndilla bol tuáñttú asé. Wala Allar muúntu bola zori cúfaric gorí faribó de héndilla bái asé. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. Zeéñtte niki manúic ibáre dóriyaré jahannamor ikká háwala gorér, hé októr mazé hoibó de, ó Allah re Allah, añáre jahannamottú basailó na, ya Allah. Basaibó né, eri dibó né, nodibó? Tui ó Allah, zedún thiañ diya foré edún diyum. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. كل عدل mani tuáñr fuan zin zin buzor, aññí ekzonolla buli ek zobin bór cúna diyum, toóu eri nodibálla. لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا. Toi nolor ká? Allaye manúic ibáre basai ká nolor? Hoódde híte burai ham goríyaré jahannamor laik óiye de. لهم شراب من حميم. Jahannamor mazé gorom faní, gotgota de faní Allaye hábaibó. وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Bicí boro azab, bicór azab, bicí bicór azab Allaye jahannamor mazé naforman bonda ólore di zaibó. Ya Allah, tuñí añáre hé azabottú basai rakó, ya Allah. وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Ayot ibá keén ajib ayot, e woktóle keén bonoso. قل أندعو من دون الله. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoó de tuáñr ummotore, أندعو من دون الله. Allah bade, Allare bad diyare, gairullare keéngorí ebadot gorítam? Gairullaye ki dibo? ما لا ينفعنا, la faida dibo, wala nuksani gorí faribo, wala nuksani ké ruki faribo. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله. Allaye hedayot goronor bade keéngorí wafes zaitam? Hodún báiyain ól, مع الأسف الشديد, gura táite maa bafe mehénot gorí nuwazi manúic banaiyé. Hoiccó erar mus zedde niki lamba lamba óiye, duwá zedde niki dóro óiye, ar bafor hotá maar hotá noroser. Hedayotor mazé dhoór óiye de fua, hoiccó óiye de fua, bodoli zargói, ek októ foillé dui októ noforér. Ek októ foillé dui din noforér. Bafó norom óigiyé, maiyó norom óigiyé, ar taré kessú hoói nofarér. Héndilla noóiyo, héndilla honó asé né? Asé dé, hétolla hoódde Allaye. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله. Allaye hédayot gorónor baade honó dinolla yó fissá no aiccúm. Ó báiyain ól, wallah, ayat ibá añára beggúnolla. Allah tuáñrar age, tuáñralla, tuáñrar fuain suaindor age. Ó báiyain ól, zaré niki Allaye Allaré siníbolla toufik diyé. Ó bái, Allaré siní faijjós. Allar hók de yián zani faijjós. Allar muhábbot dilor mazé Allaye diyé dé óile, ó bái, nuwazor moza faiyó dé óile. Wallah, Hozorot Hasan al Basri hoódde, wallah, song gorí hoódde, nomaz honó dinolla yó musolmane eri di no faribó, zodi nomazor moza faiyé dé óile. Ya Allah. Burai hórafi gorédde híte moza faiyé dé tolla eri no dodde ní. Cúñça háiye moza faiyé dé eri no dodde ní. Zena goijjé ek motba moza faiyé dé, hóraf óileyo moza faiyé dé eri di no faredde ní. Toi nuwazor mazé kuwal Allah diyé dé manúic íbaye moza faiyé dé óile eri di no faribó. Ya, hotá yián dilor mazé aiccé ní? Añára nuwaz fori dé, nuwaz fori baade moza fai né, nuwazot moza asé né? Ze niki diloré házir gorí nuwaz foribó, íbaye hámaha moza faibó. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران. Ya Allah, Allah ekkán mesal hoór. Hoódde uggwá manúic. Billahi, añáttu hotágan cúndor gorí fúnilo onora. Hoódde uggwá manúic. Íbar hañsé hodún maincé íbaré Allar ikká ya ya en hoór. Ar hodún maincé hoódde ganar ikká ya ya en. Kessúye nuwazor ikká matar, kessúye cúdanor ikká matar. Ar diya kúle fori giyói. Fuan, itaré yó fuan, itaré yó fuan. Bála gín ó bec no, burai gín ó bec no. Duzone bálar ikká mataile, duzone burar ikká matar. Duzone nuwazor ikká mataile, duzone cárabor ikká matar. Duzone sodka goríbolla mataile, duzone burai goríbolla matar. Íte yó hoódde bái, añí tuáñr cánti saidde. Úte yó hoódde bái, tuáñr cánti saidde. Dana uggwá hásé na beça cánti. Botol uggwá masta na hala cánti. Fúru ditte aibí de tui. Faskut sára Pakistan zai berai aái zaibi goi de. Biza sára. Uggwá gára thansa na mana, thi thi thanile fúrai giyói. Tóile íte yó hoór, úte yó hoór. Háiran ói giyói. Añárar mesal, añárar hotá ma háiran no hoó, háiran yián Arobi hotá ma. Fottí din ekkán ekkán neile añárattú Arobi hotá. Háiran ói giyói goi. Bal háiran yiánoré keén hoó, hóran ói giyói hoó. Óran ói giyói hoóde, gata bic ói giyói hoóde, óran ói giyói goi, tamaman óran ói giyói goi. Aslan íte yián hoóde háiran ói giyói goi tamaman. Tóile háiran. Diya kúle fai giyói goi taré. Honnúa bála no sine, ítare yó zale, hítar gín bála, kintu neeli uó zale, ítar gín bála. Íte hoóde bái jonnotor mazé tuáñlla Allaye ki cúndor cúndor bou raikké. Íte hoóde duniyar mazé tuáñr jonnot táite, ahérator jonnotor láka tuáñr báfa fore, duniyar mazé hoóde jonnot aigiyói goi. Toi ítar yiáno moza, hoóde ítar yiáno moza. Ki juab diyum taré? Ezzone hoóde, "Ó bái, añára to demakor mazé nai de hotá, tuñí beggún di felor yala, ya mosjidot neile añára yó beraiyum, añára yó diya kúle fori zaiyum, yala keén óibo?" Ó bái, añí tuáñre diya kúle felaibólla. Endilla diya kúlat forile keéngorí neelibo de yián deháibolla. له أصحاب. Manúic íbattú hodún fuañijja ól asé. يدعونه, dhaker beggúne, إلى الهدى, íbaye hoódde tor faida, úbaye hoódde faida, ائتنا, ai, ai, ai. Keén goittá bela? Tóile Allaye hoóde juab di. قل إن الهدى هدى الله. Añár faida hoçé, ze coriyot niki Allaye nazil goijjé hé coriyotor mazé. Kuran ne, Kuranor mazé añár faida. Tóile ibáttu faida dehá diya no forer, ubáttu faida dehá diya no forer, faida añáre Allaye dehá diyé. Kuranor mutabek zargán óiye hotá targán loilam. Kuranor hélaf zargán óiye, targán cáçi dilam, eri dilam. قل إن الهدى هدى الله. Ekzone hoódde, "Ya akhi, tui insán, honó tui mokkina no. Kurane ziyán hoó yían ekkán ekkán tui, ya akhi, insán no ni? Insán uggwá mokkin ói fare niki? Insán uggwá mecin ói fare niki? Tóile tuáñttú ekkán ekkán lora no foribó né?" Héndilla hoilé juab arekkán aiyér. وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Hoóde juab de de, Allaye añáráre amor goijjé de. Allaye amor goijjé de ki? Allah, alhamdulillah, Allah Rabbal Alamin, sair jahanor malik. Hé Allaye amor goijjé de, hé Allah, Allah sóidat fori, Allare manibálla, hé Allare ebadot goríbálla, hé Allar loi cirik no goríbálla, Allar amor. وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. Allaye aró amor gorédde hondilla, nomazore hefazot goró. وأن أقيموا الصلاة, nomazore hefazot goró, nomazore mani zo, nomazor wokto wokto hefazot goró. Baade hoódde واتقوه, diyan faida. Taqwa mane Allare sóiyi gorí dhoro, diyan faida. Tóile age foila gán loi. Ze niki nuwaz foijjé Allare no dhorai, ende nuwazor thaim óiye añáttu foriyar adot, ite hámaha dinor din nuwaz kúli de felaibo. Kiyólla? Dhor nai de Allar hétolla. Ar ekkán faida, nomazore cúndor gorí fori giyé de báiye, Allare dhorai fori giyé de báiye, nomaze manúic ibare Allar dhoror mazé anibo. Tóile Allar dhor nomaz sára nai. Nomaz sára Allar dhor nai. Din yián bazaiya. Buijjó né? Allar dhor nomaz sára nai. Allar dhor sára yó nomaz nai. Din yián kesaluwa dilla. Ezzone kesaluwa kinto giyé, hoódde الدين حديد حي. Hoódde ziyata, taza. Uite buzí no farer, hoódde añáre luwa, ziyata luwa de, taza luwa de, الدين حديد حي. Ken hadid hái beça? Hoódde taza, ken taza? Ite kesa hoi ar de kesa luwa, kesa in Arabir mazé, balir mazé kengori aner. Te hoódde fusár loirar kef hoirar, hoódde cúba na warik kef. هنا حط تراب، هنا حط حديد حي يتحرك. Balu dile loure din. Eto dhilla hoi faros. Uzu uzu kesa luware ki hoó de yián hoi no faros. Hétolla ó báiyain ól, hodún cis nokol goille barabor no. Almuhim, وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون. قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. الآية القادمة uggwá ayat. Taib, rakí de, lianno ayat ibá baade qissat Ibrahim aláihis salam, qissa jamila. Tóile ayat ibá aiyédde háftalla rakí di. فين المحاضرة الأسبوع القادم؟ تابعين الفاروقية. مو في البرحة؟ ها؟ طيب، Farukiya aiyédde cónibare. Aijja maktabor mazé zailam, maktabe marrabo, muwafaqa no de. Lazim marrabo. Khamis Modina zaiyum de, fusár no loi, lakin sabt mumkin. Wallah, sabt di félaiyi, halas. Hailla añárar cabab zine ittifak goijjé, ítara hoilde ya yom ar-rabu, ya yom as-sabt. Ha? Sulasa, rabu ma edduni tasrih, sulasa edduni. Sulasa óile to foru. Emam sáb to modorasa niya cútki no niyala. Mumkin? Yom sabt aiyédde ibát, incáallah, Allaye toufik dile, ya Barhat óibo, ya Farukiyat óibo. Toi Barhat óile unwan de إياك نعبد وإياك نستعين. Ken إياك نعبد وإياك نستعين? Allaye zedún asmanottú kitab ól nazil goijjé, zedún asmani kitab ól asé, beggúnore muhtasar goríyaré, homaiyóre, Kuran Córif ibár mazé di. Kuran Córif ibá uggúa foillé, zedún asmani kitab asé, beggún foijjé fán. E Kuran Córif ibár mazé ki ki asé de beggún uggúa súrar mazé muhtasar goijjé. Honnúa? الحمد لله رب العالمين. E alhamdu ibá háñttuwa ayat ibá beggúnore kiyót muhtasar goijjé? إياك نعبد وإياك نستعين. Maáni ende bosít, ó Allah, modot tuñí goríba, ibadot tuáñre goríyum. E maáni ibár mazé kessú goríyum. Zodi Barhat mazé óile, Barhat noóile, añára ayat ibá, وهو الذي خلق السما، saban Barhat óile yó ayat ibá hámaha loi felaiyum, وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق. Ayat ibá loiyaré, إياك نعبد وإياك نستعين, Allaye toufik dile, incáallah, añára ya Farukiyat óibo. Barha asé de yián, mosjid tabiinor muntú asé de yián no. Ziyán niki lamat Barha asé eriya, Moula Córifor mosjidor muntú asé de yián. Allaye toufik dile cónibar de hon cútki ijaza. Age to cónibar óile sinta, walla cónibare keéngorí óibo. Cúkkurbar óile aró ahsan óibo, walla. Há? Tayyib. Bala nushrut min jarwal. Há? Khalas, ma fi mushkila. Cúkkurbar ahsan. Ar raite uwá foindó tamot binna dua dibo. Khalas, incáallah, Allaye toufik dile, aiyédde doros ibá cúkkurbare. Yáni aijja añára roibare bocí, aiyédde cúkkurbare, yáni wala ghayyir al yawm. Cúkkurbar Allaye toufik dile, incáallah, Barhat mazé dola óiyum, بهذا العنوان، إياك نعبد وإياك نستعين. سبحانك اللهم وبحمدك. لا، في حاجة خلينا نقرأ. Khalas, incáallah, Allaye toufik dile, Barhat mazé ói faijje de óile cúkkurbar óibo, walakin Barhat ói no fare de óile Farukiyar mazé cónibar óibo. Uggwá báiye sual gorédde, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Yíanor murad ki? Jazakallah khair, bái beci ador goijjé añáre. Yíanor tofsir ki hoité bole, fozorot to boi táa foitto, añáttu táa foitto, tuáñrattú boi táa foitto. Lakin murad loi tofsir loire forok, one naki forok no? Hodún maincé ham goré dine raite 3 din, 4 din, 5 din, 1 mac fán. Híbarat uggwá sual goille, tuáñr murad ki? Ham yían kiyólla goródde? Murad uggwá juabot aái zagói. Lekin ham yían buzái do añára hoilé, ó bái, beci lamba thaim lage. Murad mani ayat ibár murad ki? Ar thaim bukor loi boi no táikko. Tuñí ham goró, mehénot goró, tuñí zodi no bodolo de óile Allaye tuáñre bodoli no dibo. Duniyanottú mani, uggwá manúic niyamotor mazé asé, ítar niyamot Allaye rakí dibo. Allaye hono bola zori niyamot loi félaibo né? No loibo. Illa tuñí bodoli giyó goi de óile, tuáñr niyamot Allaye bodoli di félaibo. Ar uggwá manúic dukkót asé, hítar dukkót íte táibo, duk yían aramot no aibo, illa zibá bodolibar cesta goijjé de óile. Nisottú uore mikká bodolibolla cesta goille Allaye bodoli dibo. Uore asé de uore yíanor hefazot no goré de óile Allaye bodoli di félaibo. Yían óilde murad. Ya Allah, fassir al-aya bit-tafsil. Tuñí nai ubat kúci óiye de, tafsir no hon héyari. Ek, ibá cíkile ifán loiya ibáttu. Fassir al-aya wa bit-tafsil. Ó Allah. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Tóile añí ayat ibá keéngorí tafsir kamil tafsil gorítam hoi no fari. Ma arif. الآية هذه، سورة النساء، راحت ولا ما راحت؟ راحت، صح؟ Ayat ibár tofsir ibá giyé náki asé? Almuhim, ayat ibár mukhtasar tafsir bit-tafsil sa'ab. Allaye hoódde, keén óiye de tuáñrattú? Tuáñra jihador moidanor mazé no lamor ká? Uggúare hoóde lorair cis, loraire bout mane, uggúare hoóde qital fi sabilillah, Allar rastar mazé haçahaçi don. Allar rastar mazé lorai goron, haçahaçi don, ibáre hoóde qital fi sabilillah. Ar uggúare hoóde jihad. Qital loi ar jihad loi ki forok? Qital óiye de andacár uore lorai goron. Añí hókkot né geir hókkot hoi no fari. Beggún musolman, itará yó musolman, itará yó musolman, haçahaçi. Tóile añí ek fathit, itará ek fathit. Tóile ibá óiye de qital. Andacát. Hon hókkot aijjó hoi no fari. Ar uggúare hoóde jihad. Jihad mani Allalla buli, dinolla buli, kafer loi lorai goron. Halas. Tóile Allaye hoódde, tuáñrattú keén óiye de? Jihador moidanor mazé no lamor ká? Norom norom bura manúic ól, maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, itará dine raite hoódde, "Ó Allah, tuñí añáráre basailó, e zalem farattú tuñí basailó, ya Allah, tuñí añáráre bair goró, ó Allah, tuáñr bonda ólor bútore honó uggúa bondare tuñí musakhar gorí do, ze bondaye niki añáráre basai loibó, hémayot gorí loibó, e zulumottú tulí loibó, héndilla uggúa bonda toiyar gorí do." Héndilla hondilla dua magedde, tuáñra no fúnor né, tuáñra kiyólla hé manúic no bonor? Halas, ibá óiye de ayator tafsir, mukhtasar tafsir. المراد بقوله تعالى: "إن الله اشتري"، لا، "إن الله اشترى". الياء لا، ما يجي ياء هنا. Zibáye niki leikké, "إن الله اشتري"، لا، "إن الله اشترى". Ya ibá diyé, bas ما يحط النقاط تحت. من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وفي قراءة فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، من الله ما كذب، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. ما المراد؟ Ayat ibár murad ki? Ayat ibár murad, añára Allah tabaraka wa taalar gulam. Gulam mani duniyar mazé ezzon uggúa gulam kinilé, halas, añí kinní, añáttu mone hoilé far kura dim, mone hoilé cíl añçár dim. Ziyán hoó yían gorá foribó. Ayat ibár murad, tuáñre Allaye hoódde añí tuáñre kini félaiyí. Tuáñr jan, mal, doulot ín añí kini félaiyí, bos tuáñre rakí toi diyí dí. Tuáñr boló tuáñr no, tuáñr maló tuáñr no, tuáñr foranó tuáñr no. Ín tuáñre añí sóñi goittó diyí dí. Añár rastar mazé ham gorá foribó. Añár rastar mazé aiyóre ham goródde óile añí tuáñre wada gorír jonnot dim bóliyaré. Añáttu onora bála wada hefazot gorónna nái? Allah tabaraka wa taalattú onora bála gorí hefazot goríba de wada asé né? Nái. Tóile hétolla hoódde Allaye Kuranor mazé wada goijjí añí, Tourator mazé wada goijjí, Injilor mazé wada goijjí. Honnán? Mujahid manúic zine niki Allah tabaraka wa taalalla kurban dibolla bairó, sirif Allalla manúic ínore Allah tabaraka wa taalaye jonnot dibo hoóde yían Allaye Tourat tó, Injilot tó, Zaburot tó, Kuranot tó, sairó mazé wada. Walakin ham sirif Allalla uore. Sirif hoóde yían Arobi hotá yó, sirif. Sirif mani hoóde sirif. Allah tabaraka wa taalalla uore. Almuhim, Allaye toufik dile, incá Allah, añára cúkkurbarin borhar mazé dol óiyo. Añárar moudu óiye de, "إياك نعبد وإياك نستعين". خلاص. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت. Zodi cúkkurbar yían tortib ói no fare de óile Farukiyar mazé cónibare. Incá Allah cúkkurbare tortib ói faribó. Añárar bái